In kasi-lasa sin ina' pa anak niya, patumtum sin maas. Na mauli, in agi sin ina', in baran ku yaun, watwat sin kabuhi' iban kamatay, ha waktu piyag-anak ta kaw. Di' hikasipat in sakit ha kahaba' dum. Di' aku makatug marayaw ha pag-ipatan kaymu, sa'bu kaw nagtatangis sarta' hihinglaw. Di' aku kumaun sahingga kaw di' ku kasungitan naa. Mataud sakit iban sigpit in liyabayan ku, ha supaya sadja kaw mahinang bang hisiyu kaw bihaun. In pangasubu ku kaymu, biyadiin mu aku katungbasan, ya kaw anak ku? In agi sin anak, bang aku lumaggu' sarta' makalawag usaha marayaw, mahinang dayahan, dihilan ta kaw mataud pangalta', ha supaya kaw magkugkuyag di ha dunya. Laung sin ina' ha anak niya, in parkala' pag-usaha yan, amu yan in hihinang hi ama' mu kāku', bukun na yan hinang mu, bukun yan in hiwatwat ku hinangun mu kāku'. Bang isab dumatung in waktu yan, na malaas na aku, di' ku na kalagihan in magkugkuyag di ha dunya. Laung sin anak, lumawag aku babai saliha, tiyaunan ku, ha supaya na man ahun maglutu' iban mag-ayuput kaymu. Laung sin ina' ha anak niya, anak, bukun yan kiyawajiban kaniya in manga hinang yan, iban bukun yan in sabab mayta' kaw mag-asawa. Bukun na yan atas tanggungan niya in maghaddam kāku', sarta' di' da isab aku manghuwat-huwat hinangun yan kāku' sin maasawa mu. In pagtiyaun mu para kaymu yan, ha supaya ahun na man kakuyagan mu ha kabuhi' mu. Laung sin anak, ina', baytai na aku, bang biyadiin kaw katungbasan ku. In ina' nakatangis, bisita aku daran, tawagi aku daran. Amura ini in kalagihan sin hambuuk ina' sahingga siya buhi'. Bang aku isab muwi' na pa rahmat sin Allahu Ta'ala, ayuputa aku, kubula aku marayaw. Bang kaw mangin duwaa, andu', ayaw mu na aku kalupahi, lamura aku. Bang kaw magsadakka, bahagii man aku sin pahala'. Tumtuma, ha tiyap-tiyap amalan mu marayaw, awn yan bahagi' ku, hangkan da pagmarayaw kaw daran. Baugbugi in kapatut sin Allahu Ta'ala duun kaymu. Sarta' ayaw da isab pasari in kapatut sin kaibanan kaymu. In manga dum way ku kiyatugan, in yaun dayng ha manga nikmat sin Allahu Ta'ala, sarta' dihilan niya aku sasalamatahan amuna in ikaw. Ikaw na yan in parsababan madahwat ku in rida sin Allahu Ta'ala. In tiyap-tiyap amalan mu marayaw, amuna yan in tungbas mu kāku', anak, kagausan mu maray yan hinangun kāku'. Way nakasambung in anak niya, sa' na sadja timangis. Bang man isab kitaniyu katan mahinang parsababan sin kakuyagan sin duwa maas ta di ha dunya dagpak pa adlaw mauli. Laung sin ayat, pangduwaa kaw, Ya Tuhan ku, kaulungi sila ruwa, biya' sin pag-upiksa' nila karuwa kāku' ha kaasibi ku. Na mahuli, magsukul ha pagpatumtum sin pagmaas, salam duwaa na sadja pa manga taymanghud ku ha agama Islam. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Assalamu alaykum.